Maharashtra laga Navi Mumbai te Nagaland House thakia toh bana 13 saal hua piche te bi nachulai kena thakia laga mamla opor Nagaland Legislative Assembly laga Committee on Government Assurances pra mamla toh sapha kuri dia janai dishe aro Nagaland House toh chulai jabole ase. Committee ke MLA Kuzholuzo Nienu pra lead kuri kena November 6 aro 7 te jaga visit kuri kena mamla toh bujibole nimite spot verification loa kurishe. Nienu logote member G Ikoto, Engineer Hojeto, Chief Engineer PWD Housing, PWD Department laga official khan aro Nagaland Legislative Assembly Secretariat thakishe. Tai khan etu homoi officials khan logote ekta high level meeting loa kurishe aro jani paishe ki New Coastal Zone Management Plan 2019 hisab te Nagaland House laga building etia toh Coastal Regulation Zone laga bahar te ase. Etu nimite ketia hoile bi chulai lobole paribo. Kintu Chief Minister logote etia bi consultation naloi kena ase. 13 saal nachulai kena thakia toh Navi Mumbai Municipal Corporation logote pra